There are 10 people kulo mhlaba that truly know izimfihlo of this world. There are people kulo mhlaba that me and you kumele sithandaze that we never get to meet in person, and she is one of them. Sanibonani, ngiye ngizwe kuthiwa the truth shall set you free. So lalela mntomnyama, this is uMichelle Lame. Yo, as asiqale. UMichelle uMshele. You see, uMshele wazalwa ngo-1944 eJury, owase-France. Understand ukuthi i-background yakhe ithi she studied i-law and worked as a defense attorney before leaving i-legal world to practice i-performing arts, i-arts ne-fashion ngawo u-1980. And then she moved to Los Angeles ngo-1990 to go do. Honestly, it's very hard to find uMshele. UMshele doesn't exist. She exists, kodwa futhi she doesn't exist at the same time. Angazi ngichaza kanjani lento. For some reason, umlando kaMshele awungatholakali. For some reason they have fabricated, angeke ngisho ukuthi a lie, but impilo yakhe Ukhona yena, but akekho at the same time. Unemali, but imali yakhe awukwazi ukuyitrace ukuthi isukelaphi. Let's continue. If you Google her and try to find out the source of i-wealth yakhe, bazokutshela ukuthi in Los Angeles she opened i-Bohemia, a nightclub restaurant called i-Los Duffers Coffers, which became a hotspot for ama-artists, ama-musicians, nama-celebrities. She's also married to Rick Owens, who is also a designer enkulu emhlabeni, and together they formed this fashion powerhouse and they generated, yo. To understand ukuthi who Michelle really is, kumele sibuyele back to the very beginning. Khumbula ukuthi I told you about the pyramid, and I told you ukuthi thina abantu abamnyama sithanda i-center ye-pyramid because i-involve imali, i-involve fame. UMichelle yena exists at the top of i-pyramid, and yena she is responsible for running lokho kuse-center, which involves ama-celebrities, ama-musicians, ama-artists, ama-actor, anything ekwi-spotlight idlula kuyena. Hlakanipha-ke mntomnyama and understand ukuthi labantu abazifihli, they hide in plain sight. It's just that mina nawe we did not pay attention until now. So manje thula ubuke as I show you the truth ukuthi ugogo akaze ayifihle, she was hiding in plain sight. Ugogo has always been there. It's just that we did not pay attention. Yazi khona abazongiphikisa, into futhi engixaka kakhulu ukuthi nina ngiye ngingathanda ukuntshena yonke into. Sometimes ngiye ngifune niyibonele nina into. Pay attention. Do you see it? Like focus. Do you see it? For those abangayiboni, buka i-pose. Does it remind you of anything, indlela apose ngayo uMichelle? Focus. Yazi uthi ngitshengisa uSeta Phayi, uImhotep lo ekuyena yena umuntu igama lakhe engamele ulisho because it is forbidden. Buka indlela aphoza ngayo when they depict him. Uyaybo? Uyayibona ke? Uyayibona? Pay attention. Always pay attention. Sesiqedile mfethu ukukhuluma ngoMichelle Lemay, ngithi upload khona isithombe nisifakile ugogo nangu hayi nge no, ngiyangiqhatha manje, no. Akusibona, akubona, cisha lento, akubona, it's not them.